ndicela ningandivi wrong guys ne, andikho perfect mna kuqala ekugqibeleni, but ayikhona manje izifo zenu zo-depression engathi ayizozifo zamanyani, ingathi into nje uzenzela ngokwakho ngozihlupha ngento zabantu nohamba ugxubuleke ezintweni ezingakufuniyo. Kubona nazimenqe zitsala intamo emgqomeni wase-next door, once afike kwibhokisi kadebonez uhambe esithi yho abaphakama omeza bathi ipizza naphakathi enyangeni. Umntu uzenzela nje ii-nerves ngohleli nje uthi egaphi inzefte ezintweni ezenzeka kwameza endaweni bawufokase esiqwini sakhe. But ke asikho lapho namhlanje man guys, and omnye umkhwanga sesikuyeka apha ku-2024 laa nto ocingafani uba yonke into le revolve around thina. This guy is not for me. Sukavuteka, it was never about you smenqe ndini. Nezazikhwenene ufike zincedisa apha ecaleni. Finally someone said it. Ubukade uthulele ntoni wena simoma undini saseGolgotha. Ezinye izimenqe ufike zisithi I thought I was the only one. Habo fonini u-entitled eliphi ihlobo wena wedwa bayi-60 million abantu kule country, wena ucingafani uba nguwe wedwa ucinga intsente. Grow up fonini, akukho that special. Andazi noba ndim nalo toxic fonini, you understand tu mna ezazibhanxe. Ndienjoya kakhulu mos mna laa nto zimayindela ibhizinesi yam ndilihluphe ngozihlupha ngam. Ongela xesha lama naxesha lakhe mna kuqala.